A tak sa už určite, milí poslucháči, tešíte na varenie s našim dnešným hostom, pánom Muchomúrkom a našim gurmánom Petrom Oškvarkom. Peter, máš slovo. Díky, Zuzá. Na úvod začneme zaujímavým receptom, ktorý nám poslal pán Eugen Pomie z obce Pálčivá Kolika. Recept je jednoduchý, zapisujte si. Do čistého hrnca nastrúhame syr, zalejme octom, pridáme 2 krúžky kabanosu a lyžicu citrónovej šťavy. Trochu podusíme a za stáleho miešania pridáme majzenu, olej, na drobno pokrájanú dyňu. Podlievame pivom a zahusťujeme vanilkovým cukrom. Povaríme asi 10 minút a na záver pridáme drvené lieskovce, kukuricu a worcesterovú omáčku. Necháme vychladnúť, potom to všetko vylejeme do záchodu a spláchneme. A teraz ešte raz a pomaly. Nastrúhaný syr, ocot, 2 krúžky kabanosu, citrónová šťava, majzéna, olej, nadrobno nakrájaná dyňa, pivo, vanilkový cukor, drvené lieskovce, kukurica, worcesterová omáčka, vylejeme do záchodu a spláchneme. Toľko na úvod, ale teraz už dovolte, aby som v štúdiu privítal nášho stáleho hostia z Čiech, šéf-kuchára, hostinca, Úplavice, z obce Otekli Střevo, pána Muchomúrku. Dobrý deň. Dobré. Čo dobrého uvaríme našim poslucháčom dnes? Tak dnes bychom si mohli udělat, co já vím, vejvar slepičí. Že si som slepý? No, nie, zatiaľ ste ale nič neukázali. Ne. No. Já myslím slepičí jako ze slepice, vejvar. Petře, vy jistě víte, co je to vejvar? Viem. Vždy, keď prídem domov ožralý, tak je u nás výrvar. No, to máte skvělou manželku, když vám ožralý urá vejvar. To pomáhá. Vám to možno pomáha, ale mne by sa viac hodilo, keby mi dala dobrú hovädziu polievku. No tak jo. Tak budeme pokračovat. Takže tu polévku necháme tak a uděláme si radši nějaký teleci maso. Kde máte tele? Tele? Doma v obývačke. Počkejte, jako vy máte v obývaku tele a co tam s tím proboha děláte? No čo by sme s ním robili? Pozeráme sa na neho. Na tele? A čo vy máte doma? Kino alebo čo? No tak to ne, ale... Tak, já nevím, jako u vás na Slovensku, ale u nás si teda tele do obyvaku netaháme, no. No když, tak si ho naporcuju venku a pak si ho dám do mrazáku, to jo, ale... No, vytuším, nie ste celkom v poriadku, ale nevadí. Pokračujte. Ne, tady je to opět jako v Sokhauseu. Radši si uděláme něco úplně jiného, tohle je moc komplikovaný s tím telem. Tak, treščí játra, co vy na to? No, mne z vás treščí hlava. Ale tebe, keď treščí v játrach, tak prestan slopať a prejde to. Hele, dobře, treska, to je jako ryba. No, neviem, minule sa mi treska dostala pod nechet, ale ako ryba to nevyzeralo. Poslední pokus, já mám tady něco opravdu úplně jednoduchého, jo? Máš rád jelito z povidly? Co? Jelito z povidly. Co? Jelito z povidly. Mám ísť po vidli? Tak jestli máš? Každý Slovák má doma vidly. Ja mám chromované. Počkej, chromovaný povidla, to jsem ještě nejedl. Počúvajte, vy ste voláky čudný. Telku si dávate do mrazáku, jete vidly a... Ale my nejíme vidle. Hele, vykašlem se na povidla a uděláme si jenom ty jelita. Víš, co je to jelito? Jeli čo? Jelito, vole. Svínsky střevo, plněný masem. Kdo ti je svíské črevo, ty Muchomúrka česká? Ne! Kdo ti je jelito? Počkej. Já ti přece nenadávám, vole, já říkám, já jsem ti to chcel popsat, jak to vypadá. Nič ty tu nepopisuj, zober si ten svoj hrniec. Počkej, jaký hrnec? To je vok, ty vole. Jaký cvok, kto ti je tu cvok? Ale ne cvok, to je špeciální čínský
varení s muchomúrkom pochutná si Dunčo s múrkom.